fétâ lé 60 an de noutra amicala l'an déré, é vodeu se no associèn dou fon dou tcheu a la fita de l'abat Rizin por sa longa via. Lé dzor atèl an rassagnâ lé patozan dé You de Lozana, ioù lé brigan l'acrotsivan lé voyadjor que passan pe lo tsalet a Gobé, tandi que quioù-z-i que de l'associachon l'an rapertsi ti chou que devezan o pató da lo djen tan. L'an fé de la bon ouvradzo, car no-z-in zu lo piézi de fé connaissance avoué lé patozan dou payi d'amon, tanqu'a la valé de Djoux. L'é avoué émochon que no-z-alin rindre omadzo o rassouvni de Marc-Louis Jules Bordet, lo rénovateur dou pató vaudois. No-z-arin jamé assé de reconnaisanse a sti Savignolan d'avé remé in an, per son savé é son moué d'écriture, noutro pató dou Dzora. Noutra corala, lé Sansouné, que deridze avoué mestria dame Marianne Nigler, se fera granta dzoye de vo fé our quauque vio tsan dé fite dé Vognolan. Betin noutre aliette a noutre rassène. Noutron dézi le pieu lui, l'é dan que l'abat reste eun dé sétâ de sti trézor culturel de noutro tchanton, é que viva noutro tchèra abat. Merci de votre attention.